Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массара а де дика хийла. Таьзет къобалдойла. Шуна хьалха ала а, дийца а хӀума а дацара. Шуна хезначул тӀаьхьа бен тхуна хӀума а ца хезна. ТӀаккха тхайн баккхийчара аьлла, дукха деха а аьлла дац ас, цхьа ши-кхо дош аьлла ас, тхан баккхийчара оцу эшалла хьокъехь олуш хиларг. Хьажий ша махках валарг зама гергеача, шен хӀусамнана седа чу а кхайкхина, ша хьайга хӀинца дийца гӀерташ дерг ара а яле, орцо а даьккхий, нахе кхайкха ма делахь, нахе ма дийцалахь. Махках ца ваьлча, со волу ша махках вала бохуш шега Дала аьлла, ша махках ваккхар гучудаьккхира цо шен хӀусамехь. Кхаъ а ца яра елхаш, ара иккхина моьхь орца элира седас. Муха элира? Ва несархой тӀеша, тӀешал, атахой Ӏамар, маьлчахой маӀа, тхоьга да гӀертарг, тхоьга кхача гӀертарг, тхоьга беана бала ца гуш техьа шуна? Шу тхуна орца хӀунда ца долу те аьлла, тӀешал тӀера охьайолаелла. Орца дехира цо. ТӀаккха шайга беана болу бала, шайга еана сингаттам, тӀешаллиг йохуш ца хиллехь, кхочуш ца хиллехь, цо тӀешаллиг орцо а дехар дацара, иштта дика стаг хилла кхин тӀешал. Хьажис кхиъна, шен динчу диканна дика а делла. Хьажис кхиъна мурд хилла-кх ас. Дала яра бахьана долуш вовшахкхетча вайн массеран Дала зерат къобалдойла. Яра меттиг хазйина тайинчунна, цу шен устазас бина лерам бу-кх цо бинарг, цунна а Делан элча устаз реза.